तो आओ यार, अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहे हो, हैं? बहुत तेज हो रहे हो सालो। खैर, आओ शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी। Hodún hodún goribor bacca ókkol comment section or mazé ulda fulda abazabi abazabi comment ókkol gore. मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। Mui already bazur mazé findí táibo, mor góror mazé yó toi asé, life or mazé sai fariba. Mui zodi endilla ekkán tai findí bade, tai findí endilla ekkán bana golat tai. Endilla ekkán golat tai findí de gan. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Discount nai, tumi loi bade. Tar bade ami ar ekkán tai findí de, mui collection inti loiyum de, direct inti kinti loiyum de. Mui bála gori hoi farom, expensive cost, hodún de gan, to egan 79 dollars. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Endilla tai, botta nai, fañsán sóan loi. Añí aiyí, añáttu zegan fosón lage egan loi. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Endilla zodi bazu uggwá cost sai hoile ibá original company ibár nam asé. Mane endilla uggwá asé de re, ibá hodiya soya. Kam? Ibá 695. Ar ibá 1200 or bole. ऐसा कोई भी आदमी बचा है ये शहर में जिससे तुमने उधार न मांगा हो? Tar bade mui hoiyum de ulda fulda gal estemal no gori, brain estemal gor, kabil boni zagoi, number one or mazé ai zagoi, business gor. अरे बस कर भाई, ओ पागल कर दिया, पीछा छोड़ दे। Ei sóttor mazé zeno ki gori kinnilam, toi mottú mon giyé goi, mui homo tar uggwá kinniyum. Toi mui zagagan, ze zaga hottú mui gori kinni, zagagan do háli táiye goi gana. Gori bente kumai diye de. Enkela goródde subar ekta asé de hoi faron no tui? Hé? Tor baf asé de hoi faron no mui? Hé? Enkela goródde. Yani ki mui ki buzáito saiyum de, manúic beggún gorib táiye goi, gorib, itarattu gori kintu no, iye monga de tollai. Tor maye buzón na fakkun fiça banaito, tui fakkun fiçar mazé naijjol golai diti. Hé? Tor maye buzón na matár leli ar timmua somonir mazé besito. Toi añárar endilla manúic táa foribó duniyar mazé, toi bade ma añára gori kinile itara fes faribo, fisotte hangor di sara daha, fisotte hangor di sara daha, hé. Toi tor mar corom zaga híyan saiyóre mui fakkun fiça háitum buzón na. Mui aile ekka tor maye añáre tolo hoor félai beci de. Kella fakkun fiça besa za fán. Buzón na, tui óiye de héndilla ebbe niroj maincór fua, lari duri maincór fua. Hé? Enkela goródde ki óiye de? Toi gori ibá ki, mui ekzone kinni de, ek sótta mulo, ar do uggwá gori eni kinni taratte honikka. Toi añára dil bola manúic, añára endilla manúic aile duan sola zaibo de, itara noile fet sola no faribo. Itara gulami no goijjo, business goro bái. Tui gom óibi na no óibi, noile tor rokki sinde dóri ar loi ain, loi ain de hoi far no tui. Hé? Funor bútore tui dóri loi ain, sinor na more. Hottor fini ba nillam, mui homo de uggwá giya banaiyum, video banaiyum, hottor sundor zagoi fini, bazu ibá beci dise, mottú sundor lage. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Sundor na, ar mui yó beci late ói giyum bái, mui wabes hána wabes cúru gorór modde bout din bade cántir mazé gór tor loi ene, eto din bole ekka ukka, ekka ukka, ekka hotel ot táka, ukka hotel ot táka, hotel or mazé, room or mazé, hotel or mazé, Maggi háite háite din giyé goi, sulot do giyé goi, ya Maggi háite háite. To wabes mor gari mui wabes take care goríbolla plan gorór modde. Toi take care. Toi bála táikko báiyain, hár somoi business goró, kabil bono. Duniyar mazé de asé Bangalor bútore bout dhikka Bangal asé, hodún Bangal de asé zara za, ar hodún Bangal de asé zara no za. Ibá óilde de asé ozrani zara Bangal. इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं। मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।